Ya, miarahaba antsika iaby longo zay manaraka an'izao direct zao. Miarahaba antsika an-tanany koa, antsika Toliarany, ary miarahaba antsika iaby manerana ny Madagasikara zay miheno an'izao live kely zao. Ino moa ny antony anaovako live? Mahakasika ny toejarahan'ny niseho tao Toliara tamin'ny alahady lasa 6 avril izay nahitantsika affrontement ny force sy ny vahoaky. Eto aloha de tiako mampafantatra antsika hoe misy ny nanao ny commentaire ny tato amreny publication hoe avia bakao hoe la mahasaky na ino tsy mahay manao fa mandisika. Eto aloha dia tiako hamariny sady fa iny programa iny dia fa lasa ty ivelany aho zay vo nisy an'iny programa iny, ka tsy resaky fatahora, tsy resaky fahavaka ro tsy nahitanareo ahy raha toa ka ho nandeha nanao an'iny fihetsehetsehana iny fa noho tsy maha présent ahy tao an-toerana. Voalohany eto dia tiako hamariny hoe ino ny antony nahatonga an'iny. Kila raha iaby misy antony, kila raha ataotsika misy antony, indrindra amin'ny resaka politika. Tsy soa ny toejara manahaka an'ireny satria lasa tsika samy tsika no mifamono, tsika samy tsika ro mifanjatsy, no tsika samy tsika ro kizahin'olo amin'ny raha miseho manahaka an'ireny. Voalohany miainga amin'ny resaka fangataha autorisation amin'ny hananova tatitsy le raha. Tiako hamariny etoa fa zony ny solom-bavambahoaky ny manao tatitsy amin'ny vahoaky, ka mahagaga hoe ino antony tsy hanomeza azy alalana. Zany hoe zany misy tompon'andraiky tsy mahefa mahakasika an'iny hoe ino antony tsy hanomeza anao alalana na solom-bavambahoaky izay ny voafidy ny vahoaky tao Toliara, mana ny vahoaky maro anisa manaly ny fidy azy hihay ny tatitsy. Raiky zay. Faharoa, ino koa ny antony hoe tsy maintsy hiafara amin'ireny fifandonana reny tsika, hiafara amin'ireny maratsy ny misy njarahy maratsy ao, misy tanora maratsy ao, misy rahalahy voasambotsy anabavy sy ny sisa anatin'izay raha tokony handeha hampilaminana. Eto dia miverina amin'ny resaka fifandonana entre force. Marina fa ny force dia natoka hanao maintien de l'ordre na MO na contrôle de foule CF anarany. Azavaniko eto satria haiko io resaka maintien de foule sy maintien de l'ordre io. Nataoko tamizao miaramila, tamizao anivelana amin'ny tanà mafana nanovany contrôle de foule zany. Fa nanovany contrôle de foule tamizany fotoana zany hiamby an'izay olo hanakorontany le hetsiky. Zany hoe misy manao manifestation amin'io tanà izay en conflit interne io, de avy zahay hanao contrôle de foule, hanao maintien de l'ordre, mba tsy hampisy olo hafa higafy na hifamango amreto vahoaky reto. Zay ny antony nanaovany contrôle de foule fa mbotsy ny iatsiky vahoaky zahay na hanjatsy vahoaky. Zay ny antony nanaovany contrôle de foule. Zany hoe maîtriser hoe ty manifestation ty dia arovatsika ny olo ato anatiny, kadrevatsika ny olo ato anatiny. Zay ny objectif voalohany ny maintien de foule.
fa tsy hanao affrontement direct fa kosa raha misy fifandonana na hoe provocation na hoe agression mahakasika an'le force zay ny force zay vo manao le riposte le légitime défense fanaraka am'le attaque zany. Eto tsika miresaky hoe atsy nahazo alalana le solombavam-bahoaka. Antony maha agressif an'le antony maha agressif an'le vahoaky am'ireny raha niseho tamy lahady reny de ny attitude nataon'ny force voalohany amizao. Satria laha ny force hitanao raha vo ny force calme ty bouclier ty ambany casque ty tsy andoha fa amy sisiny eto izany hoe mikadrier izy amin'iny fotoana iny tsy hisy vahoaky handeha agresser force zany raha vo ny attitude ny force non agressif. Io misy phase fanaova maintien de foule, misy natao hoe présence, misy natao hoe miformer an'le baffe na iny bouclier mahity iny, misy ny étape hoe eto mametsaky bouclier, eto manisy béret, eto manisy casquette, eto manisy casque, sy ny sisa. Misy phase io. Io phase io anjaranao mitemporiser. Raha hainy force no miresaka amin'ny vahoaka am'ireny fotoana reny, satria samby antana eto tsika le roa, anovo hetsiky nareo zao, fa zahay koa tsy handefitsy laha nareo migafy, laha nareo mamaky trano, laha nareo mamangolo. Io le communication armée-nation. Armée-nation miresaka amin'ny vahoaky ny force hananany vahoaky fatokisany. Ka zaho mino sy matoky fa raha nanao deal amy force ny vahoaky afaka asianareo cordon de sécurité io. Sécurité an'le mi-organiser manifestation avec gilet jaune, mikadria an'le jaune. Hoe toy sécurité nay mangataka anareo gendarme zahay hiamby anay baka afara ato laha ohatsy ka misy olo te hanimba na te hanakorontana le manifestation. Mazava ho azy fa tsy ho nisy koronta velively mihitsiny raha vo nisy an'izay deal zay entre ny vahoaky, ny pitariky sy ny force de l'ordre. Hoe toy zahay toy sécurité nay toy périmètre mangataka anareo gendarme zahay mba kadrevinareo lahy zone toy mba tsy hisiany débordement, mangataka anareo gendarme lahy zay mba hitentanareo tsy no misy olo itoraka vato any, sy ny sisa. Zany hoe tsy ho nisy io koronta io. Fa tsy manana an'izay liberté zay ny force, satria mahazo baiko ny force baka ambony any, baka ampanao politiky amy fitondra mahefa. Farany tsy lasa halinon'le force le étape tokony hataony noho ny existence anatin'le mouvement, fa lasa manaraka an'le baiko de hoe tsy maintsy dispersevanareo reo, tsy maintsy asphyxievanareo ny bombe lacrymogène reo, tsy maintsy zao. Haiko ane io asa io matao zao miresaka an'izay ary eto aho tsy manome tsiny na de ametsika tsiny force reo. Zaho tsy manome tsiny loatsa ny force reo. Maro olo mivola ka manino koa nareo tsy mamaly io nareo ancien force reo, tsy vangoanareo police no miaramila. Sanatria anaky ny toliara reo, manavady alanjanaky reo. Zaho ny force taloha nanao an'io maintien de foule io. Tsy zaho koa ro andeha hanjatsy ny longoko reo na raha lahiko reo. Tsy zaho koa ro andeha hanjatsy ny alabaviko reo na zaiko reo na zokiko reo. Tsy zaho ro hanao an'izay. Fa fifampiresaha tsika entre tsika force. Fifampiresaha tsika entre tsika pralahy, entre tsika samy tuliara. Hoe zahay koa handeha etoa ka matahotsy nareo fa arahonareo baka afara. Zahay koa aza mila nareo hiamby any toera hanova manifestation toy. Amizay tsika tsisy débordement, tsy no misy olo te hamaky trano, tsy no misy olo te hangalatsy, tsy no misy olo te hamaky tobily, eo tsika samby etoa, samby garantie, samby responsable an'le hetsiky izay atao amin'ny fotoana iny. Fa matoa misy an'ireny savorovory reny, matoa ny force tsy manaraka étape, dia misy
ny baiko, misy ny karazana tsy tompony tena ny ambony eny, tsy tompony tena ny ambony eny. Haiko tsika fa manome tsina ndrozy fa i volan'izay antony mahatonga ny reny ho misy antony, zany hoe ny forsa lasa tonga de agressify, mazava ho azy miakatsy ny adrenaliny, miakatsy koa ny heloky ny vahoaky izay fa manana keloky fa tanjahany ampony atoa lafa avy fotoa manahaka an'ireny, misy le olo tsy mikontrôle, zay mahatonga an'ireny. Fa ny antony mahatonga ny raha iaby zao dia tsy fanomezan-dalana handeha hanao manifestation. Tsy misy tokony ho sakana hanao manifestation amitsika a Madagasikara na Toliara ao, na mpomba fanjakana, na mpanohitsy, na fikambanana, na andian'olo, na tsy misy olo tokony ho sakana ty ao na tsy nareo tsy mpanao politika io, afaka ataony mamory olo amin'ny tany demokratika. Amin'ny tany demokratika ho ao afaka atao mamory olo. Nzay iha olo tsotra, nzay iha presidana fikambanana, afaka ataonao ny mamory olo, afaka ataonao ny mamelabela sy ny hevinao. Tsy safidiana olo, tsy safidiana parti politika io. Raha mbo mila fitonina tsika ho aho, la mbo mila ty hampanjoso any tanatsika io tsika, dia mazava ho azy fa tsy enga hanjaka ny didijadona. Tsika forsa, haiko tsika fa mahazo baiko, fa tsika nianatsy, tsika nanao formation. Reo mpanao politika reo tsy raha nanao akademia manahaka anareo, tsy nanao ENSOA, École Nationale des Sous-Officiers, tsy nanao école gendarmerie manahaka anareo, ny Krapahut, nanao la marche, ny Bayoteva, namita ny raha vitanareo anatiny ray tao, anatiny roy tao, anatiny telo tao. Tao nareo nandeha sakado, tao nareo nanisy Rangers, narary tomboky nareo reo, narary sanjy nareo reo toa, tao nareo ny lanjabasy. Anjaratsika manao analyse de situation. Mahazo baiko aho fa zao manao analyse de situation. Homme de terrain nareo force, nareo ny mahay ny action tao nareo. Na mahazo ordre initial nareo, misy ny ordre en cours d'action. Izay intelligence de situation ianaranareo, nianaranareo tamin'ny école, hoe raha fa misy situation manahaka an'izao, zao ny tokony atao, zao ny tokony atao. Zany hoe maro ny manome tsina ny forsa, fa hazavako eto hoe io ny ahinan'izao anatin'izay raha zay eo. Lasa griller les étapes, fa lasa le baiko ny mpanao politiky no mahazo hery sy le pression anatiny. Mampalahelo satria lasa tsy tompo tena ny rozy. Lasa na handeha hiasa maraindray mety gêné reo grand chef reo, hoe handeha ndraiky lahy, zay tsy anomezako tsinan'ireo forsa. Matoa ina mangala commandement, poste de commandement ny forsa, nianatsy, mahavita ny formation i, avelaonareo ny liberté de manœuvre. Satria reny miala maraindray bakantsany njo zao lengny sasany mety fa matahotsy hoe i koa ny baiko androany, ino koa ny pression hazo androany. Nefa zao olo nanao ny raha ty, nianatsy any raha ty, de olo tsy nianatsy azy ro manome baiko ahy, ary baiko tsy izy ro meny ahy, na baiko hahazoko tsiny amin'olo, na baiko hanovako dérapage. Raha zay mila haitsika vahoaka hoe misy tsy tompo tena n'ireo forsa reo fa tsatsin'izay pression politique. Ka mino aho fa manana an'izay analyse zay koa reo forsa reo, hireagira amin'ny fotoa mahamety azy, hangalaka an'le tena tokony tena izy hoe hikadrie ny vahoaky, hiaro ny vahoaky, ary tsy hanjatsy vahoaky. Eto koa mipolo amintsika vahoaky hoe raha fahitatsika ny forsa tsy agressif, tsy tsika ro handeha hanao provocation, fa eo ro mahatonga an'le fifandonana. Ny tiako fehezy amizay dia samby
misy sainsaina-tsika reny événement reny. Na tsika amy côté ny vahoaky, na tsika amy côté ny force. Fa tsy soa gny fandona an-tanàtsika ao. Tsika ho ihezan'olo, homehan'olo, ty homehy ty olo mahita antsika. Hentao ro zao mifandipoky, hentao ro zao mifandasitsy, ro samy toliara. En tant que zaho force iresahako eto zany, anazavako an'izany, ary samby tokony misy lesona orambesitsika nareo rahalahyko force. Maro nareo zay koa amy force, amy gendarmerie, amy police nationale, miaramila toliara. Maro fankahazo tsika, fampiresaky tsika, conseil ny fanomezantsika maro. Hoe nanao akory zokobe raha manahaky zao iny afataloha io. Maro conseil nameko nareo. Tsy zaho mihitsy ro handeha hanao affrontement aminareo force androany. Maro mivola hoe manino koa tsy asianareo force ao. Non, zaho tao taloha haiko. Mety tsy mitovy le pression ny azonay, fa haiko ny fandehan'io. Ary tsy zaho ro handeha hanjatsy ny rahalahiko na ny anabaviko izay force ao Toliara. Ka mila tonga saina tsika, samby olombelo tsika, alohan'ny force tsika, ny citoyen, ny civil normal, petsaha amy place na civil antsika, jerejereo le situation, avenir anao koa io, avenir anao force koa io, le avenir anao koa jerevo, satria fananoka tena hanompo ny tanjaza, fananoka tena hanome ny heritsika ho any tanjaza. Zay ny raha ilatsika amy tanatsika ao. Zay ny raha tsy ilatsika Toliara. Ka manenky ampialin'olo, ka manenky ampialin'olo tsika, fa tsika ndraiky tsy maintsy mijoro amy fahamarinana. Tsika ndraiky tsy maintsy tsy mahazo mimpoly lafa fahamarinana i. Marina hoaho tsy maintsy mahity tsika lafa tsika manany marina, lafa tsika mialy gny rariny tsy mila mimpoly. Fa zay hoe dinihisoa hoe ino ny aliako, ino no hanovako an'izao nanovako an'izao. Ka mino aho amy manaraky fa hisy fifampiresaha, hisy fifanankalozan-kevitsy alohan'ny hanovana manifestation. Tsy en temps de guerre tsika Toliara ao. Zaho mahita an'ireny déploiement tsika reny, mikadrier immeuble résidence privée n'olo, mikadrier tanàny Toliara. Tseriky ty vahoaka hoe en temps de guerre ve tsika Toliara eto sa manao akory? Ino raha s'est passé toa? Tseriky ny vahoaky. Systématiquement tsy au courant ny vahoaky na tsy équilibré les prises de dispositif. De lasa tseriky ny vahoaky hoe hanao ino force déployée vreto. Agressivité. Haiko fa mila agressif tsika anatin'io. Haiko aho, tsy ampenary ahy. Tsy ampenary ahy. Fa vahoaky ny tompotsika. Na ny mpanao politiky, na ny force de l'ordre, mitovy. Samby manombo vahoaka aby tsika iaby. Fa samy mana ny responsabilité. Ampoloko ndraiky aho, nareo niaritsy anatin'ny vola maromaro, tao maromaro, amin'ny école nisy anareo any, na ny police, na ny miaramila, na ny gendarme. Nareo niaritsy, karapahuty, marary tomboky, marary tana, marary lamosy, lanjabasy. Valorisez-vous zay formation nareo zay. Fa tsy mpanao politiky, tsy nandalo nja marsa raiky tsy nataony. Nja nuit blanche raiky tsy nataony. De i commande anareo, au gradé, nareo namana officier, nareo namana sous-officier, nareo namana militaire durant. Fa mijoro koa nareo amy mazava, mijoro koa nareo amy mahity. Ho hitanareo fa tsy hisy problème zany. Vatatenako zao migarantirany zany raha vao misy manifestation. Ka eo aho, vatatenako migarantirany sécurité, manday manao cordon de sécurité, ary mi-collaborer miaraka amile force. Hoe eto nareo, fa ilanay, zahay miferme eto.
Tsy misy fifandonana zany, tsy misy raha vaky zany, tsy misy affrontement zany. Zay no tokony ilatsika amy tanatsika ao. Raiky zay. Faharoa, maro ny fanomezan-tsiny hoe iano nanao zao, iano nanao zao, iano nanao zao. Io maintien de foule zao na manifestation zao, tsy hainao ny isuiny hoe hanao kory na hisy koronta na hisy raha vaky. Fa zay no atao hoe manifestation. Fa io volany zay miankina amy raha maro. Ka eto aho, ho anareo mpanao provocation, mpanao accusation gratuite, hoe iano nanao anio, iano nanao anio. Tsy hainareo raha mandeha sur le terrain. Fa hitanareo fa tsy milamy, mila filaminana nareo, nefa nareo ro manao provocation. Nareo ro mi-exciter olo amy réseaux sociaux. Tsy hita fitiavanareo toliara zao, tsy hita fitiavanareo tanjaza zao. Au lieu de handamy raha nareo ro manao provocation, manao accusation, satria mangalaky parti. Amy fotoa manahaka anio tsisy fangala parti, fa mila manenty ny situation tena hoe ino ny situation marina, zay situation marina ro volany. Vahoa koa ro tompo itsika iaby, na ny miaramila, na ny mpanao politiky. Himpolianako kelikely reto olobe. Mialatsina aminareo olobe. Olobe nareo. Fa misy ny olobe anatin'ny olobe reo ao, amiko tsy olobe. Hay ny iety tiako volany aminy. Satria fa naneho raha tsy mety amy taranaky. Fa maneho raha tsy mety amy ty fanova politiky. Ka laha manao ty tenan'olobe, ialako tsiny. Ialako tsiny. Misy tsy olobe amiko anatiny ao. Ho an'ny zay manao ny tenan'olobe koa, hafa tsy tiahy. Matoa nareo olobe, matoa nareo ray aman-dreny, baban'olo iaby, renin'olo iaby, ka manao fitsaravila, ka mitsaravila, ka tiahin'olo avao ro hentea lafa manao hadisoa. Anantena io lafa manao hadisoa antsanao volan'ny tena koa. Fa tsy anan'olo amonto aro ro volaninao. Ananao antsanao to hoe misy raha tao tsy volaninao, anaky olo mipetsaky marina anao teny ho volaninao. Nefa tehinao tsy voafehinao. Raha tena toa ka olobe, nareo zay mijoro ho olobe, izay tokony hiantso fitoniana amin'ny vahoakan'ny toliara, ka mangalaka parti, hoe ny ananay nanao ho zao, ananay ny voapatsoky. Ananareo manjiva. Volaninareo ananareo tsy hanjiva. Lafa i manjiva olo, bakao patsoran'olo de tsy ho volaninareo ananareo. Nefa nareo manao olobe. Lafa tsika olobe de olobe. Anaritse ty anaky antsano ao. Lafa misy raha tsy hita tena amin'ny anan'olo hafa, volany moramora i. Hoe, nao zanako, tsy mety raha ataonao toy. Fa nareo olobe mangalaky parti. Hoe, lafa iano i de mitsanga zahay fa olobe. Samby mana n'olobe ny aby tsika iaby. Samby mana n'olobe ny aby. Samby mana n'olobe ny. Fa tsy senge hoe olobe. Zaho tsy miresaky fikambanan-jaza eto. Fa amile personnalité ro antiako. Amile olombelo mitsanga miresaky. Fa tsy amile fikambanan-jaza ndesiny. Fikambanan-jaza iny tsy lirako iny. Fa amile maha iha olobe anao andesinao mijoro. Mijoro amy tena maha olobe vatany lafa olobe iha. Ka mitongila iha lafa iha olobe. Ary laha tena olobe iha, mangataha dialogue. Mangataha dialogue tuliaroazy. Fa tsy miaro ny côté raiky iha. Fa no mandatsa ny côté raiky, no mi-accuser ny côté raiky. Olobe zao zay ataony. Olobe an-tanà tsy miala zaza. Ka lafa te handamy, anovo soa. Anovo soa lafa te handamy. Fa tsy ty raiky avao ro somary arova de ty raiky alentiky. Samby anaky toliara io. I volaniko zay, laha mila fitoniana ho aho, ataovy mahity ty raha tao.
ka atao mitongila ty raha atao. Zay gnahy hafatsy zay tsy fananara zay fa hafatsy. Tsy ia zao hananatsy anareo olobe, fa i volaniko zay lafa olobe, lafa tian'olo hajà, lafa tian'olo hapetraky amin'ny maha olobe anao, filifilio koa ty raha atao. Amizay resy lahatsy gny olo miheno hoe aha, niresaky lahy olobe nay reo, niresaky lahy olonay reto. Fa laha nareo vo manao tsara vila, mazava hoazy fa nivahoaky fa homehy anareo. Mazava hoazy fa nivahoaky fa mandatsa anareo sahady hoe iriano koa vera tia. Fa atao mauvais exemple ny olobe bakeo tsy mety. Ka zay ry namako isany zay niheno ato, fa neho ankevitsy gnahy zay. Samby mana droit haneho hevitsy ny olombelo iaby ambony tany etoa. Laha tena tany demokratika Madagasikara, na ny fikambana, na ny mpanao politiky, na pomba na kontra fitonjana, samby mahazo maneho hevitsy. Ary ho antsika force nama, ka militsy anatin'io pression io ao, tadidio le formation nataonao iny, tanaty tao maromaro, tadidio le maharary nataonao iny tanaty formation maromaro. Fa tsy olo raiky manao soni amy stylo manao pression hoe anovo koa zao na tsy mety da ataotsika. Non. Tazony le éthique. Tazony le éthique. Mampanday uniforme antsika. Saky maraindray, saky manendy fitaratsy, alohany hanisy tenue. Ino antony nijoroako? Ino antony nijoroako saky maraindray? Zay tsika fahezan'olo antsika force. Fijoroatsika marina, fijoroatsika ho antanjazana, fiarovatsika ny fanana ny vahoaky. Zay ro fahezan'olo antsika zay. Ka tsy ataoko lava gny resaky fa eto ao dia manafatsy antsika hoe tsy maintsy ataotsika zay hampilamy any tanatsika io. Tsy maintsy ataotsika zay hialiatsika amin'ny raha marina. Tsy maintsy ataotsika zay ijoroatsika amin'ny rariny. Zay farany. Tsy mila matahotsy ao mijoro amin'ny rariny. Ka eto ao dia misaotsantsika iaby zay nanaraky an'izao direct zao, ary mino fa misy hafatsy ny ampita any, mino fa samby afaky misaintsay am'izay raha zay, ary matokisa anareo Tuliara fa nijoro ao tamy interviewko farany, nanontanian'ny journaliste hoe mbo hanohy hanao politiky ve sa tsia. De nambarako tamizay hoe laha mbo ame Anjanahary fahasalama no tombonandro iaina aho, ty 20 tao ty 25 tao hatokako ho an'ny tanàny Tuliara io, hanompoako an'ny tanàny Tuliara io. Androany koa dia manamarina an'izay hoe ny 25 tao laha mbo ame Anjanahary tombonandro no fahasalama, dia hanompoako ny vahoakan'ny Tuliara, hiarovako ny vahoakan'ny Tuliara, hiarovako ny tombotsoan'ny Tuliara. Aivelany aho zao tsy hoe niala an'iny manifestation iny, satria fa niala talohan'iny aho, 10 andro talohan'iny fa tsy ta Madagasikara. Ary tsy maintsy mbo impoly a Madagasikara, tsy maintsy hiaraka aminareo vahoaky. Hialy ny marina tsika, hialy ny tombotsoatsika tsika Tuliara. Ka eto manao mahavelo bevata, samby ho tahin-Janahary aby tsika iaby, mba hanitsinitsy tsy hanahy hahita zay raha soa ilatsika, ary mirary herinandro sambatsy ho antsika iaby lahy. Nao mahavelo bevata.